Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Eh, izin memperkenalkan diri, nama saya Sohendar, jurusan Teknik Mesin angkatan 2016. Sebelumnya saya berterima kasih terlebih dahulu kepada pembimbing pertama saya, yaitu Bapak Imran Rasadi, STMT, dan pembimbing kedua saya, Bapak Yusfadi Yusuf, STMT, dan juga para staf, pengajar, dan penguji terkait seminar hasil ini. Selanjutnya saya di sini akan mempresentasikan seminar hasil yang sudah saya kerjakan sebelumnya dengan judul analisa emisi gas buang pada mesin bensin 1 silinder 110 cc dengan menggunakan bahan bakar Pertalite, Pertamax 92 dan Pertamax Turbo dengan penambahan ignition booster. Ya, langsung saja. Latar belakang, meningkatnya jumlah kendaraan sepeda motor akan berdampak pada peningkatan kebutuhan bahan bakar minyak dan juga dampak emisi gas buang pada lingkungan. Jumlah kendaraan motor melebihi 100 juta unit berdasarkan data Badan Pusat Statistik (BPS) per tahun 2017. Ada 113.030.793 unit kendaraan roda 2 di Indonesia. Akhir-akhir ini emisi gas buang dari kendaraan roda 2 ataupun roda 4 sangat menarik perhatian karena dapat mempengaruhi udara. Lebih-lebih gas buang dari motor bensin ini sangat mengganggu kesehatan manusia dan juga lingkungan sekitar. Indeks standar pencemaran udara (ISDU) yang terpasang Badan Lingkungan Hidup BLH Kota Cilegon di samping pos polisi Taman Cilegon menunjukkan bahwa indikator CO2 atau karbon dioksida di wilayah tersebut menunjukkan angka dengan kategori berbahaya. Ignition booster menjadi salah satu komponen yang berfungsi untuk meningkatkan kualitas hasil pengapian sehingga di dalam ruangan bakar terjadi pengapian yang cukup sempurna untuk membakar bahan bakar tersebut dan juga dapat meningkatkan atau menambah torsi, daya, dan mengurangi konsumsi bahan bakar. Adapun rumusan masalah dalam penulisan tugas akhir ini, yang pertama, apakah hasil emisi gas buang mempengaruhi saat menggunakan komponen 9 power? Yang kedua, di mana letak perbedaan tertinggi atau terendah nilai SFC yang dihasilkan oleh bahan bakar dengan angka oktan yang berbeda-beda saat penggunaan 9 power? Adapun batasan masalah, yang pertama, bahan bakar yang digunakan dalam pengujian adalah Pertalite, Pertamax, dan Pertamax Turbo. Penelitian atau pengujian ini hanya pada kandungan nilai CO, HC, CO2, dan O2 yang dihasilkan oleh mesin 1 silinder pada emisi gas buang tersebut. Pengujian dilakukan pada mesin Yamaha Miyuki 110 cc dengan kecepatan 4000 rpm sampai dengan 6000 rpm. Yang terakhir, menggunakan satu buah komponen 9 power yang terpasang pada kabel busi. Untuk tujuan penelitian ini, yang pertama mengetahui pengaruh ignition booster terhadap emisi gas buang HC, CO, CO2, dan O2 yang dihasilkan oleh mesin Yamaha Miyuki 110 cc pada putaran 4000 sampai dengan 6000 rpm. Yang kedua, mencari nilai SFC atau yang dihasilkan oleh mesin Yamaha Miyuki 110 cc dengan penambahan komponen 9 power. Untuk manfaat penelitian ini, yang pertama digunakan sarana pembelajaran pada mahasiswa khususnya jurusan teknik mesin untuk lebih mengetahui proses pembakaran dan hasil pembakaran pada mesin Otto 1 silinder. Yang kedua, dapat mengetahui persentase kenaikan kandungan emisi berupa HC, CO, dan CO2. Dapat memahami perbedaan efisiensi suatu mesin dengan penambahan komponen pada busi dengan menggunakan 9 power.
Metodologi penelitian, di sini ada diagram alir, di mana pertama memulai, selanjutnya studi literatur, mencari bahan referensi dari buku dan jurnal, seterusnya perancangan dan pembuatan tem atau rujukan, serta pengambilan data mesin. Untuk pengambilan data mesin terbagi menjadi dua, pertama putaran mesin dan konsumsi bahan bakar, di mana pengolahan data diolah lagi untuk pengambilan torsi, daya, CO, CO2, dan U2 serta SFC, dan selanjutnya analisa data dan penyesuaian laporan, yang terakhir kesimpulan dan selesai. Untuk pengujian kondisi bahan bakar per 10 mili terhadap waktu menggunakan ignition booster pada KBBC, yang pertama mempersiapkan mesin Yamaha Yoji 110 cc, mengisi bahan bakar dan memasang komponen 9 power pada KBBC, selanjutnya menghidupkan mesin. Yang kedua, menghidupkan mesin dengan putaran 4000 rpm. Yang ketiga, mengukur kecepatan mesin dengan alat ukur tachometer untuk memastikan putaran. Yang keempat, memberi tanda pada selang atau buret. Yang kelima, menuangkan bahan bakar pada tangki bahan bakar. Yang keenam, menyiapkan stopwatch dan hidupkan ketika bahan bakar mulai bergerak dari angka 0 sampai 10 mili, lalu matikan stopwatch ketika bahan bakar sudah sampai pada 10 mili. Yang ketujuh, mencatat waktu percobaan sampai bahan bakar pada selang atau buret yang diberi tanda tersebut. Yang kedelapan, mengulangi langkah dari 1 sampai 7 dengan putaran yang berbeda-beda dari 4000 rpm dan sampai dengan 6000 rpm dengan bahan bakar yang bervariasi angka oktannya. Yang kesembilan, setelah selesai pengujian, matikan mesin. Selanjutnya untuk pengujian emisi gas buang, kandungan CO, HC, CO2, dan O2. Yang pertama, mempersiapkan mesin Yamaha Yoji 110 cc, mengisi bahan bakar dan memasang komponen 9 power pada KBBC, selanjutnya menghidupkan mesin. Yang kedua, menghidupkan mesin dengan putaran 4000 rpm. Yang ketiga, mengukur kecepatan mesin dengan alat ukur tachometer untuk memastikan putaran. Yang keempat, memasukkan probe alat uji emisi yang mengandung CO, HC, CO2, dan O2 dalam knalpot motor dan lihat hasil data yang keluar pada alat uji emisi tersebut. Yang kelima, pengambilan data dilakukan 3 kali. Yang keenam, melakukan langkah-langkah dari 1 sampai dengan 5 dengan putaran yang berbeda-beda dan bahan bakar yang berbeda-beda. Yang ketujuh atau yang terakhir, selanjutnya setelah selesai pengujian, matikan mesin. Alat dan bahan yang digunakan, yang pertama mesin Yamaha Yoji dengan spesifikasi sebagai berikut. Tipe mesin 4 langkah dengan 2 valve SOC berpendingin kipas, silinder tunggal atau mendatar, diameter kali langkah 50 kali 57,9 mm, perbandingan kompresi 9,3 banding 1, daya 5,7 kW per 5000 rpm, torsi 5,8 Nm per 5000 rpm, starter elektrik dan starter, sistem pelumasan basah, sistem tipe kopling kering, kopling sentrifugal automatic tipe, dan tipe transmisi vibrat otomatis, serta sistem pembakaran fuel injection. Adapun bahan-bahan penunjang selanjutnya yaitu tachometer, laser, buret atau gelas ukur. Untuk bahan-bahan yang digunakan seperti bahan bakar Pertalite, bahan bakar Pertamax 92, bahan bakar Pertamax Turbo 98, dan bahan komponen 9 power yang terpasang pada KBBC dengan diameter 1,6 cm dengan lebar 2,8 cm. Untuk alat uji emisi gas buang menggunakan gas analyzer. Pengujian ini dilakukan di Tunas Toyota Kota Cilegon, PCI Cilegon, Banten. Pemasangan komponen 9 power pada KBBC ini hasil dokumentasi
saat pengambilan data dapat dilihat sebagai berikut. Untuk data yang dihasilkan dapat kita bandingkan uji emisi gas buang dengan penambahan ignition booster dan tanpa penggunaan ignition booster, di mana saat sebelum tanpa ignition booster pada bahan bakar Pertalite, nilai tertinggi pada kandungan CO terletak pada putaran 6000 rpm dengan kandungan CO sebesar 1,0226%. Setelah digunakan ignition booster, nilai yang tertinggi terletak pada putaran 6000 rpm dengan nilai CO 0,99%. Untuk Pertamax 92 tanpa penggunaan ignition booster, nilai tertinggi terletak pada putaran 6000 rpm dengan nilai CO 0,8%, dan setelah penggunaan ignition booster, nilai tertingginya terletak pada 6000 rpm dengan nilai CO 0,61%, dan yang terakhir Pertamax 2098 dengan kandungan CO nilai tertingginya terletak pada putaran 6000 rpm dan setelah penggunaan ignition booster menurun menjadi 0,40%. Selanjutnya untuk kandungan HC atau hidrokarbon ppm, nilai tertinggi sebelum digunakannya ignition booster pada bahan bakar Pertalite terletak pada putaran 4000 rpm dengan nilai HC 54 ppm. Setelah digunakan ignition booster menurun menjadi 49,67%. Selanjutnya untuk bahan bakar Pertamax 92, nilai tertinggi HC terletak pada putaran 6000 rpm dengan nilai hidrokarbon 48,33%. Setelah digunakan ignition booster, nilai tertinggi terletak di putaran 6000 rpm dengan nilai 37,33%, yaitu menurun. Dan yang terakhir Pertamax Turbo 98 dengan nilai yang tertinggi HC-nya terletak pada putaran 6000 rpm dengan nilai HC 65 ppm, dan setelah penggunaan ignition booster menurun dengan nilai tertingginya yaitu pada putaran 6000 rpm dengan nilai HC 52 ppm. Untuk kandungan CO2, nilai yang tertinggi terletak pada bahan bakar Pertalite pada putaran 6000 sebelum penggunaan ignition booster, yaitu dengan nilai CO2 8,63%. Setelah digunakan ignition booster menurun menjadi nilai tertingginya yaitu di putaran 6000 rpm dengan nilai meningkat dengan nilai 9,33%. Untuk bahan bakar Pertalite 92 Pertamax 92, nilai tertinggi terletak pada putaran 6000 rpm sebelum digunakannya ignition booster, dan setelah digunakan ignition booster kembali sedikit menaik di putaran 6000 rpm dengan nilai CO2 9,37%. Dan yang terakhir Pertamax Turbo 98, kandungan CO2 nilai yang tertinggi terletak pada putaran 6000 rpm dengan nilai CO2 8,43% tanpa penggunaan ignition booster. Setelah diberikan ignition booster, nilai tertingginya terletak pada putaran 6000 rpm dengan nilai 8,73%. Ada sedikit pengurangan, ada sedikit kenaikan di dalam kandungan CO2 di setiap bahan bakar. Untuk kandungan O2,
nilai yang tertinggi terletak pada bahan bakar Pertalite 6.000 rpm pada putaran 6.000 rpm, pada putaran 4.000 rpm maksudnya, dengan tanpa ignition booster. Sebelumnya nilai tertingginya yaitu 12,56%, dan setelah digunakan ignition booster menjadi 13,1%. Selanjutnya untuk bahan bakar Pertamax 92, nilai tertingginya terletak pada putaran 4.000 rpm dan Pertamax Turbo terletak pada putaran 4.000 rpm dengan nilai yang berbeda-beda dalam setiap bahan bakar mengalami kenaikan O2. Untuk ambang batas emisi gas buang berkategori L untuk roda 2, nilai persentase CO atau karbon monoksida masih dikatakan aman karena batas maksimal kandungan CO karbon monoksida yang diizinkan sebesar 4,5%, dan nilai kandungan hidrokarbon ppm masih dikatakan aman karena ambang batas kandungan hidrokarbon yang diizinkan yaitu sebesar 2000 ppm. Data hasil pengujian SFC tanpa penggunaan 9 tower dan data hasil pengujian 9 tower yang dilakukan pada putaran 4.000 sampai dengan 6.000 rpm dengan percobaan 3 kali berturut-turut dengan bahan bakar yang berbeda-beda. Sebelum didapatnya nilai SFC, kita mengambil nilai rata-rata untuk dimasukkan ke dalam rumus, di mana rumus SFC tersebut yaitu SFC sama dengan FC per P, di mana FC konsumsi bahan bakar spesifik, FC konsumsi bahan bakar per jam, dan P daya mesin. Untuk mengetahui nilai FC diperlukan nilai FC, di mana konsumsi bahan bakar per jam, dan P daya. Nilai FC dapat dicari menggunakan rumus sebagai berikut. FC sama dengan VF dikali dengan Rho atau massa jenis, di mana VF-nya itu adalah konsumsi bahan bakar per jam dan Rho yaitu massa jenis dari bahan bakar tersebut. Didapatlah hasil dari perhitungan tersebut dengan nilai yang berbeda-beda, di mana grafik perbandingan menunjukkan nilai SFC yang terendah pada bahan bakar Pertalite terletak pada putaran 6.000 rpm setelah digunakannya ignition booster dengan nilai SFC 41,34 gram per kilowatt jam. Untuk bahan bakar Pertamax 92, nilai terendahnya setelah digunakan ignition booster terletak pada putaran 6.000 rpm dengan nilai SFC 42,49 gram per kilowatt jam, dan untuk Pertamax Turbo 98 nilai terendahnya terletak pada putaran 5.000 rpm dengan nilai SFC 54,81% setelah digunakan ignition booster. Dapat diambil kesimpulan bahwa penggunaan ignition booster dapat mempengaruhi atau menurunkan hasil dari konsumsi bahan bakar dalam setiap putaran yang berbeda-beda, dan semakin tinggi putaran maka semakin rendah nilai SFC yang dihasilkan. Kesimpulan, nilai emisi gas buang kandungan CO terendah terletak pada bahan bakar Pertalite dengan nilai CO 0,04%. Nilai kandungan HC terendah ada pada bahan bakar Pertamax 92 dengan nilai HC 11,67 ppm.
Pada kandungan CO2, nilai terendahnya ada pada bahan bakar Pertalite dengan nilai CO2 0,3% dan pada kandungan O2 nilai terendahnya ada pada bahan bakar Pertalite dengan nilai O2 9,14% dengan menggunakan komponen 9 power tersebut. Untuk nilai SFC yang paling terendah terletak pada bahan bakar Pertamax 92 dengan nilai SFC 42,49 gram per kilowatt jam pada putaran 6000 rpm dengan menggunakan 9 power. Saat menggunakan komponen 9 power pada putaran 4000 rpm sampai dengan 6000 rpm dengan variasi bahan bakar minyak pada emisi gas buang kandungan CO mengalami penurunan 21,5% dengan kandungan HC menurun 27%, kandungan CO mengalami kenaikan sebesar 0,71% dan kandungan O2 mengalami kenaikan sebesar 0,8%. Untuk SFC mengalami penurunan sebesar 22% gram kilowatt per jam dibandingkan tanpa menggunakan komponen 9 power tersebut. Itulah hasil presentasi seminar hasil saya. Kurang lebihnya mohon maaf dan terima kasih banyak atas waktunya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.